Ojalá haya algún mono amarillo que hable nuestro jodido idioma. Soy el subinspector Masahiro Matsumoto, sección de investigación criminal de la prefectura de policía de Osaka. Y yo hablo su jodido idioma. ¿Qué están haciendo esos chinos aquí dentro, eh? Charlie, acompaña a estos monos amarillos al 13º piso. No se moleste, teniente Galver. Seguro que nosotros solos lo encontraremos.